Altura. La cabeza con el testigo. No, pero a tomar por culo. Ah, pues es una pena, porque ibais bien, ¿eh? Ibais tercero. A ver, cuidado.